Apran si kada koi pon samai Kadam pajirlo bangso lamarjan long Sonthon Aputhak ilitum te thanam nang nalitum kadoga be samai chini po Tamil Nadu long Chief Minister Vijay Thalapathy panmangke alangli inut actor alangli Kaningje alam social media long viral de Kopi Aputhak lo alangli Kaningje corruption Aputhak bangso Aputhak ilitum thi hek pen chethan ponang lapen det ke surihini atangka Ajoine alangli methang Apran charmute investigation mai padopon hilang setame non mat alam ke klang mangela sonlo surihini Ajoine si alangli Apran charmute lo kupiko sonlo alam sopi chethanama labeng kijut si kai ke setame ilitum arju long ver lo labeng ke arju dak sonlo bangso berta bangke lake sia ketan lapen ke cetan ason hot abirta nali tu ban sami ke dam tang nang than bon bom lo kai kes tamela Apenan Aphan ke Chepathi asai mang ke lead pick pu labi ahok ta lead pick ani wangla lang sameri tum thek ponlongji rasi hala so Puthak sameri tum chetan ponang bangso video long nali tum jongsi nili channel subscribe ge lang protang te subscribe tha labi ke choro par pick lo subscribe tang tum phan an athe nangli tum kanghon pena join se 50k mate 50,000 subscriber an ke le pon elo labi ke an so se ri tum kapali nangji phan kenang sot lang lake 100k nili isia ke mang dolo bangso channel 100k mate 1 lakh po 100k subscriber ki pali diphan ning ke hang do nali tum support abi pit mege 100k ke pali ji phan mage sung pik ji la suppose na tum subscribe tha labing ke jongsi isi second channel nali tum jongsi interested do plotante hadakta nali tum subscribe tha Karbi jungle explorer po lang me lang no banga phira malang tum lang nam denon kelang ben jongsi ning samdo plotante nali tum subscribe non jongsi lang no dak lo plotante subscribe ge de da chok chethan bonang CM Vijay Thalapathy alang liken peneng aninkan si alang ni bang CM chairman do voipit same asai ki claim bang project asai si alang ni bang claim pono PPC alang li claim tang ma ke litum chethan ponang ni lo voipit same non he jong alang di Kaningje alang viral le bang la son lo itum daglang damnang ho la india.com long iritum jongsi langnam lo putan re thekdam longji Tamil Nadu Chief Minister C Joseph Vijay has issued a strong warning against corruption saying his government will not tolerate bribery or the misuse of power elitum Karbi ang long jongsi lang lo putan te mate Assam angkang anjong silang lo plutang te di kai samai corruption lapen especially Karbi ang long lam jong si chethan lo plutang te ning oi meme ning duk meme boreng abar cycle long ji pan samera bangso tangka kwan si tangka ki pidet po kiduk kelak atum ke boreng abar cycle long jumpik council pen kipia boreng war sai bang ke jumpik do tai ji abe puni di pudam de stami jumpik pipon ma plutang te bangso tangka pilo pulutang de boreng abar cycle long po jongsi pipe pulutang te long lelo lason tak dalo break jam ere tum pene pena pachun ji pulutang te tangka pinang ji sa su gijun phanang te kang no pharo phol suri si do piklo dak che thana thai mo sabe no hok office dam sa me litum lason ke thek bonong lok ta hai ji amar si litum ke thek thulong o mar normal la su se chaman de la ga ron lo pharo phol suri si lai ki pinang ji ke la ga ron lo pusi mat dakho Woi pit same CM Vijay Thalapathy alang li non head jong mai along Kaningje da makela son lo rada thing no se alang li ningje tan no corruption Aputhak உங்ககிட்ட யாராவது லஞ்சம் ஏதாவது கேட்டாங்கன்னா கொடுக்க முடியாது சொல்லுங்க நான் இருக்கேன் உங்களோட அப்படியே யாராவது ஃபோர்ஸ் பண்ணாங்கன்னா இது எங்க மகன் எங்க புள்ள எங்க அண்ணன் எங்க தம்பி எங்க விஜயோட ஆட்சின்னு ஸ்ட்ராங்கா சொல்லுங்க மக்களே நீங்க கூட இருக்கும்போது லஞ்ச ஊழல் மட்டும் இல்ல அதிகாரத்தை வச்சு ஆட்டம் போடுற யாரா இருந்தாலும் அடங்கிடுவாங்க nalitum tangka piri ajar asai ki paklem ji phan same mate ajar son nong same tangka piri pusarang li polo jongsi arjuje pulotang te neli Chief Minister Vijay do nalitum long lason sialang li ki Kaningje if someone asks you for a bribe tell them clearly that you will not pay thandang no nang pipe pu thandang non polo I am with you di neli nang li tum long sido lasi komani bang jong sila son by force pen tangkanang hang lo plutang te thanon non ki ruling bom a sarkar ke Vijay Thalapathy si ki ruling pu thanon polo lasi to alang li
asai bang kupine ili tum lan ke matha dam nang lo system la son Kaningje hai alidar kenang sot monit ke matha pensi anghu long pachonji anghu long pachon det si asai same claim thekji ili tum alidar tum corruption pavir nangji puningje loma ili tum Karbi anglong alidir se tum corruption pavir nangji deho mani jongsi tangka na hang lo plutang te tangka na pipe pudun thipno ili tum IMLA ili tum ACEM ili tum IEM tum Ningje hai loma Ningje je jongsi Ningje plutang te nali tum approve na paklang ignon nili bang so video bang ke nili delete ik bet po mentu si ili tum la son a leader long po nili ke chong hong ding lo la son a leader si ili tum long kenang sot nili jungjung ke matha ke nili angtan ACM pan roret pu matha de thaji nangli tum sitame ko mat si ke mi sen ma hala phan ke keru nangji lo ma ke li tum ro nang kok po corruption pavir nangji pu Ningje atum si pavir thek chorji Ningje je pin tum mangela ke corruption ma gala tum claim le tholi tholong la penge than jok lo claim pik lo Surihini pen Apran chandet Apran charmo de berta bangela sonlo bangso berta ke UP pen Uttar Pradesh pen alang limela ke Karan Singh pen lo 70 year lo sarpik lo 70 years plotang de sarpik lo lage alang libang ko son sigiti lo lahan lo main topic bangke alang li lapin ke alang li supi alang tum gang ke isi kulat do pulo han ka chojora kulat alang tum asupi pen hithi dam lo han cho nam dam po pulo han nam po kijor po pulo amar se alang tum hithi le lo amar se asupi banje than lo Surihini atanga kona ne ing bodel lo la pulo amar se asupi phanbang ingkoi 20 rupees atangka hangsi alang lila hem keche damji phan pusi alang lila abhara matela bus fare pusi pulo english pen ke bus fare bangso tangka ingkoi enpon si alang li bangke tampa prango sitame apia supi bang ahem chelilo apu ban chirilo apu bang ke awide api ali to ma along same phone call lo laben ke apu long same phone call lo lele sitame api bang ke ring lo ama inuda munit bang receive dun si chingki je than no bang so a phone hem phu ke train long si matela train atowar long si kithi tanga bang apum ke long ko amar se alang tum same manghu hak lo alang tum hada ka di maklong pali lo police tuman same information lo laben ke a family tuman same chingki che than lo police tum same arju pater tok lo kupi ko son lo hala family tumang thanun lo athia supi bangge bang solamang chin lo Surihini tangka ing budet bangke amasila supi bang thanun lo la hem ke thang ta kache bhong avi pulo la pisu same dolang pu thang kache bhong ta ave thang problem ta ave muthela 2000 Surihini tangka bang ing budet hala so pot bangke isi alam do pulo la si la family tu bang ke thanun lo la Surihini ingbo det pot ta hai ji pulo sitame police to mange la hai alam ben laki kroji ke kali la bang ahok pe alam mai kali det hai ji pot si police to mange investigation bang ke cheng pon lo mate kiri tarle ba sai bang ke deng pulo ahok ahak bangso Surihini kangbo det aning chi po oi po si alang li train atawar long chondun lama si mojong si berta ni li longnun plotang de Puthot ilitum che than thuna laben ki jutsi ilitum che thanan mang sia chetan laben ke ketan tuma kesa Sonthot lo laben ke sia takali chetan takali ketan takali lake anan bang ke ningkan thongke bra pho alom sidolo pulo 35 years laben ke apiso bang ke 32 years alama lason lo anan bang building ang song pe nangching thu bob la pulo kosone dong plutmat nang ching thu bob pulo ke cheng si alam ke klang mage hala ke tan phanle la fordang song pen lohagard fordang song pen dong plutmat arum nang ching thu bob ason thot si non ke building ang song pen alang ita nang ching thu bob la pulo thike thialo laben ke hadak apo bang so anan apo bang alang li bang ke suspect lo la ke accident kaliji la ke apiso thaiji po hala bang chini dat amasi police pan information pidam lo amasi ahok alam ge klang lo alam ge klang mangala son lo angso apiso bang anan apiso bang ashiki devi laben ke alang like ningkan thongke bra hini lo hala a boyfriend pudanang api aning kiche dok thu apin so hala mage ningkan inkoira hini welang 22 years welang
kopi polo alang itum cingki det alang itum cingki det athe bange la pinso bange hem do ber det la polo angta na side o pinso to inani tum me chini lo angta na side do pik hem dulun do ber ke thek thelo along kedam hala suhut kopi lo apiso bang choma ta tu ga somar bang thom do kok sita me hala apia pu hem thonam kok lo apia pu hem thonam kok lo ampar ke la penan anan phan bang ke make pajang adwai do sleeping pills pu pacho der mat boyfriend shivam phan hanglo ahem ajo hang mat anitum la gamusa nanitum same chini no towel putapu english pen gamusa pen ache thok rakhen mat pathi lot mat building ang song pen puthot war fit lo mane accident pu paten nang bolam sitame police investigation no police somjong security tar liblo plutang de lage ke chipat jog ji phan mage sungkum ji api alang litum arju pater thoklo la penge kadu ka bisame che thanap lo alang litum sil hai kadu ka be planning lap lo alang litum bang matha lo bang so anan bang alang litum ang bong ke disturb no son mandet lo la so bosi pathi joy popolo ate isielam do thulang la sivam pen ashiki dila anana pisolo alang litum kaching ki hut la penan bang itip thekdu nong lok mat police long stame FIR pidelo amar sila sivam phanmage jelong beng elo dam tangta amar sila hai aning kasik saglo sentiment doko ka joinesi alani phan ki pathi ji phan matha lo planning lo lapen ke pathi seme pathi lo sitame police long bangke alang tum same chepa jok dunun de lo alani tuman bangke nebing nang check lo bahini phan sitame normal ke alani tum adai ke do son lo woi fit sitame hala bahini tum alani tum jongsi ni tum ke adai abi pu approve jongsi chepaklang theglo plotang te mate investigation tang det pen jongsi chini lo plotang te alani tum jok plot thaji system non mat ke alani tum bage chingnang lo la lo si so pir the re tum di prejam angkang pi alam matela india lo alam ale che than sita me ri tum la sona case ke long pe je hala out country alam ai ka pregalam no sita me la india long ta project mahu meme pheri meme abeta kai ke sameri tum thek ponong ji ing thelo ilitum a family long mangkela son a kheng no abi pusi laba ineli hin bank chuning rijike la lo la son ma tha ik deri apiso ponon apenan ponon chinghon pamenon iti ba pir theke bang si ilita kanghon si inding ke dog si madhuban same ke ano madhuban same penan ke do body ke lilo api sung krung mage lage ilitum me thang decision ke chok che polo api penando ed ilitum also and ed api bangke ilitum ke chepathi seroya kam mage ilitum claim nang ni jong si ahok hak ning dog de ong langslet ong lo chichagone ong lo protang te chekak thu dang non hala bangke me thu senji sitame anut ka prek phandi ipenan phanto ipiso phanto apran ken pu bangke ilitum sab uta matharang ajara bidi pen samelo ajara badi pen party same jong si police lahai ka du ka vya case chini lo plotante ritar lipsi to mangke chini vek ji hok pera la mangke ase ajara bidi tawe ki pathi joi pa bidi bangke do o punai to matha thai ji sitame sungkun jong si investigation pa mero plotante sungkron asoposi labange claiming nangne lage ka du ka be chi pasung rap pet lo lage halaki thi bang thilo lo labangke kereng lang la ki pathi tum same lage kai si same ningkang sama belo ningkarong belo chingnang lo ga philo plotante alai tuma life same ki sungke do vek bola bangke dase ajat ki sungle do same di finanso kimi senji pansi matha nangji alai tumang bong ajara problem do tai lo mene problem ke abe pu kali deji problem ke do tai lo mene setame bangso problem ge chepa jog nangji bangke apran karmut kali kapre kata war bala so video long lale tum che thanam chodang chorpar piglo na tu bangso video ke che min ki jotan kelang kon thekpat putot che thang thang kapre video long do me thak me karom